Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ʻoutou, tō ʻoutou taime hōroʻaraʻa mai. Nō te mea, tē ʻite noa ra ʻoutou, tā mātou nei haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua. ʻUa ʻite ā tātou te tahi tuhaʻa ʻāpī, tā tātou e tuatāpapa mai i teie poʻipoʻi, nō te tahi atu tuhaʻa faufaʻa mau o tā tātou e nehenehe e faʻaroʻo mai. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi Faraire, te 6 o te mahana o te hepetoma. E nehenehe ai tātou e hōroʻahia mai te taime nō te heheu, nō te tuatāpapa i te tahi atu tuhaʻa parau nā te Atua. E nō reira tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, tā mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. E ʻia nehenehe ā tātou ʻia heheu, ʻaore ʻia fāriʻi i teie nei māʻa vārua, e tauturu tātou i roto i tō tātou haereʻa i teie mahana nei, e te ʻimiraʻa ia Ietu. Nō reira, faʻatae atoʻa tāpaʻo aroha tō tātou taeaʻe Maura, e haʻapaʻo mai ra tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, ʻia ʻāmuihia tātou pāʻatoʻa i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, mai te ʻore haʻamoʻehia tōna hoa, tōna ʻaiūti, nō te mea te reira hoʻi tā tātou tuhaʻa i te tahi taime, e haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei haʻapurororaʻa. Nō te mea ʻaita tā tātou mau uiraʻa i teie nei poʻipoʻi, nō te mea e faʻaharuharuraʻa noa tā tātou. Terā rā, e nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo noa mai, nā roto mai tā ʻoutou mau rātio. E māuruuru atoʻa ʻoutou te faʻaroʻoraʻa mai, e tae noa atu. Tei roto i te fare maʻi ānei, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, e ʻia maitaʻi tō ʻoutou pārahiraʻa, te vāhi tā ʻoutou, te vāhi tei reira ʻoutou. Mai te ʻore haʻamoʻe-atoʻa-hia tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia tauturu mai ā te Atua ia ʻoe i roto i tō ʻoe maʻi, ʻia nehenehe te Atua atoʻa ʻia hōroʻa te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaoraraʻa i teie mau taʻata. E ʻita atoʻa tātou e nehenehe e haʻamaoro roa, nō te mea, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻua ʻite hoʻi ia tātou, te tumu parau rahi, nō teie hoʻi ia hepetoma, te mau tāpaʻo o te Atua ra. E teie poʻipoʻi, e tuatāpapa mai ia tātou te tahi parau nō teie poʻipoʻi. Hōroʻa rā vau, nā mua roa, i tō tātou taeaʻe nō te faʻaotiraʻa mai tō tātou pureraʻa. ʻOia. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i te ora tā ʻoe e vaiiho mai ai i roto ia mātou. E ʻoia atoʻa rā, nō te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tei riro ei tuatāpaparaʻa nā mātou, ei tūrama atoʻa hoʻi mātou i roto i tō mātou haereʻa i te fenua nei, e hau atu iho ra i roto i te oraraʻa pae vārua. Nō reira, tō mātou Atua, ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa mai te rāmepa, e ʻanaʻana, e tūrama i tō mātou haereʻa, e arataʻi mātou i roto i te ʻāparau-tiʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mau taʻata tupu atoʻa, ʻati tiʻa aʻe nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa tauturu ʻoe ia mātou e rātou atoʻa i te heheuraʻa, i te ʻimiraʻa, e te tuatāpaparaʻa, ʻia ʻitehia Ietu ia mātou i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tā mātou ia pure tāparu, i te aroha mai, tāmā atoʻa tā mātou hara, e faʻataʻa ʻē tō mātou mau ʻino atoʻa, e ani atu e mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. E ani roa ia ʻoe taeaʻe Anselme, tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi. Terā hoʻi ia nō te i roto ia te Ioane, tumu parau tā tātou ʻīrava tāmau. I roto i te Ioane 21, 25, 26 tā tātou ia ʻīrava. ʻOia, ʻoia mau tuahine Ana, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau e tuatāpapa te ʻoto tātāʻatoʻa, i roto i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi ā, te piti teie o te hepetoma, tā tātou i ʻōmua mai. Te tumu parau rahi nō te hepetoma nei, tei niʻa hoʻi ia terā tumu parau, tē nā ʻō ra, te mau tāpaʻo o te Atua ra. Te Atua ra ʻo Ietu. E mau tāpaʻo ia e faʻaʻite mai, e tiʻa mau ā ia Ietu teie tiʻaraʻa, e Atua ʻoia. Tamaiti nā te Atua. Te ʻīrava tāmau e hōroʻahia mai Nō tātou i te hepetoma nei, terā ia i roto i te Ioane, i te pene 11, mai te ʻīrava 25, tae mai te 26. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ā ʻoia, e ora ā ia. E te ʻīrava 26, e te taʻata ora atoʻa nei, e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa ia e pohe. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i te reira? Te parau ia tā Ietu i hōroʻa mai. Nō reira, i te ʻīrava tumu nō tātou, arataʻiraʻa i roto i te tuatāpaparaʻa, i te hepetoma i rāterehia mai. Māuruuru maitaʻi. E te mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, roto i te mau tumu parau nei. E te mahana mātāmua, te piti o te mahana o te hepetoma, tē nā ʻō ra te tumu parau. ʻUa faʻaʻamu Ietu terā 5000 taʻata. E te reira ʻohipa, e ʻere ia ʻohipa ʻōhie ia, e tē parau ra te mea mātāmua Piripa ē, e i teie 200 noa moni veo, e aha paʻi ia ravaʻi ai nō te faʻaʻamu 5000 taʻata. E tē parau ra ʻAnaterea, ā, tē vai nei hoʻi te tamaiti i ʻō nei, e pae āna pane, e piti ʻeiʻa. E nā hea atoʻa paʻi ia ravaʻi ai. Ani atu ra rā Ietu, te reira tuhaʻa maʻa iti tā te tamaiti, terā e pae pane e piti ʻeiʻa. Haʻamaitaʻi ihora i te Atua, e muri aʻe, hōroʻahia atu te mau pipi, ʻia ʻōperehia nā te mau 5000 taʻata. E te tahi paʻi ia te mea, e riro paha tātou i te ui maere, e te Atua te, i roto ra Ietu i tōna tiʻaraʻa Atua. E faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra ia tātou i te reira, e te taime ʻo Mōte i ʻiriti mai ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, i roto i terā roaraʻa, tōna tītīraʻa e 400 tiʻahapa matahiti, ʻiritiraʻa mai, ʻua arataʻihia te nūnaʻa ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara, e tae te hōʻē taime tē amuamu ra rātou. ʻAhani, mea maitaʻi ia mātou, ʻahani faʻaea noa atu i ʻAifiti, mea ʻahu nei te māʻa, te māʻa mau taime atoʻa. ʻIa ani ra Mōte i te Atua, tē hōroʻa mai ra te Atua te parau nō te mana, e tā rātou e haʻapaʻo. E te roaraʻa ia, 40 matahiti, tō te Atua faʻatāmāʻaraʻa teie mana e maʻiri mai nā niʻa i te raʻi. E nehenehe nō roto mai terā ʻau tupu, te parau ra, mea maʻiri mai nā niʻa i te raʻi. E ʻite atoʻa e tātou te Atua, tē rave te reira te mea, e nehenehe e parauhia. Nō ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, e teie tā Ietu ra, te tahi paʻi ia faito nei, e te mea atoʻa ra, 5000 taʻata, e pae pane, e piti ʻeiʻa. Te tahi paʻi ia tumu parau atoʻa tā tātou i hiʻo mai, e ʻite tātou e nehenehe ā Ietu e faʻahiti ʻo vau te pane ora. E nehenehe ʻōna e faʻaʻamu. Terā, e haere noa paha tō tātou, e riro paha tō tātou manaʻo e faʻaea noa i te, mai te pae tino. E teie pane ora, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau atoʻa ia nā te Atua, teie tātou ʻia fāriʻi noa, ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa, e nehenehe ʻōna e tauturu e faʻaʻamu i tō tātou oraraʻa vārua, e roto tō tātou ʻatiraʻa i roto ia Ietu. E roto atoʻa ra te reira, te mea tā Ietu i rave, te feʻaʻa ra te mau taʻata, e terā, e muri mai tē ʻite ra rātou ē, ʻo te perofeta mau teie. Mai te faʻahitihia e Mōte. E nā niʻa e tātou e parau, e hiʻo nei tātou nūnaʻa ʻĪteraʻera, te parau nō Mōte, mai te mea rā, te perofeta rahi roa e paha te reira tā rātou i fāriʻi ia. Tā rātou i tiʻaturi. Tā rātou i tiʻaturi. Mea ʻua tohu rā ʻo Mōte, e tae mai te hōʻē tau, e faʻataehia mai te hōʻē taeaʻe nō roto mai ʻoutou, ʻoia te perofeta, e ʻoia e tā ʻoutou e ʻoi haʻapaʻo. E te reira ʻīrava parau, tei roto ia i te Teuteronomi, pene 18, i te ʻīrava 15, e review nō tātou. Nō reira, tē vai ra te tahi pae, e te mau taʻata e faʻaʻamuhia, tē ʻite ra rātou e perofeta teie. E nō reira, ʻo te mea atoʻa e ʻimi rātou e haere. Tē parau ra rā Ietu ē, haere noa mai ʻoutou nō te temeio. E ʻaita rā ʻoutou i ʻite ʻo vai rā, ʻo vai rā paʻi ʻoia mau. E nō reira, nō tātou e mahana, e te parau ra i roto i te Ioane, pene 5, ʻīrava 39. Tē ʻimi na ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. E tē vai nei te tahi pae, ʻua ʻite, ʻua tuatāpapa, ʻua heheu i te parau nā te Atua. E nā ʻō ra rā Ioane, e pāpaʻi ra, ʻo Ietu te parau ra. Tē ʻimi na ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. E tē manaʻo ra ʻoutou e noaʻa te ora mure ʻore ia ʻoutou i reira. Taua parau nei, ʻo te faʻaʻite ia ia Ietu. Terā, tuatāpapa noa atu ā tātou i te parau nā te Atua, e noaʻa noa atu ā i te ʻaravihi, e te faito rahi nō te ʻiteraʻa i te parau nā te Atua. ʻIa ʻore rā Ietu ʻia ʻitehia ia tātou, ʻaore rā, ʻia ʻore tātou e fāriʻi ʻo Ietu, te Tamaiti a te Atua, ʻo Ietu te Metia, tē faʻatāhinuhia te Vārua Maitaʻi, e haʻapāpūhia mai te Atua Metua, e ʻoia tē pohe nei i te tātauro, ʻia ʻore tātou e fāriʻi iā Ietu, ʻaita e ora. E ʻere noa paʻi i te ʻiteraʻa i te parau nā te Atua, e au rā tō tātou ʻiteraʻa, nō te parau nā te Atua mai te Tenete, e tae roa atu i te ʻApotarupo, ʻua faʻaʻite mai ia te parau nō Ietu. E te reira te vāhi faufaʻa rahi atoʻa, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai ia tātou. Te ʻiteraʻa ʻo Ietu, e nehenehe ʻoia e perofeta, e ʻoia rā te Metia, e te Tamaiti a te Atua. E nō reira tā tātou tumu parau e hōroʻa mai ai terā, te mau tāpaʻo e faʻaʻite mai te tiʻaraʻa Atua o Ietu Metia. E muri mai, ʻua hiʻo mai tātou atoʻa te parau nō te taʻata matapō. ʻUa haʻapōirihia tōna mata. ʻIa parau ʻo Ietu e, terā ia roto i te pene 9, Ioane i te pene 9, mai te ʻīrava 1 tae 16, tē ʻite ra tātou te parau, ʻia parau ʻo Ietu e matapō. E taʻata matapō teie. E te mea hoʻi e taʻata matapō, mai te parau, tā te ʻīrava e faʻaʻite ra, mai tōna ia fānauraʻahia mai. E nō reira, e uiui ra ia te mau pipi, e Rapi, nō te aha paʻi tōna mata i pō ai? Nō tāna ānei hara? ʻAore rā nō te hara a nā metua? Terā, te mea te huru taʻata terā e ʻimi hoʻi tātou e, ʻua tupu na hoʻi e fifi noa i te reira taʻata. ʻAi, nā vai rā te hara i rave, nā vai te ʻino i rave, nāna ānei? Te reira paʻi te mau uiraʻa. Tē pāhono ra rā Ietu ē, e ʻere nō tāna iho hara, e ʻere atoʻa i te hara a tāna nau metua, ʻia ʻitehia ra te ʻohipa tā te Atua e nehenehe e rave. E roto i te parau nō te matapō, e haʻapoto noa ra i te manaʻo, tē parau ra paʻi Ietu ē, ʻo au te māramarama o teie nei ao. E nō teie taʻata matapō, mai tōna ia fānauraʻahia mai, e nehenehe ia tātou ʻia parau, i vai noa ana ʻōna roto i te pōiri, e roto i te ʻite ʻore, te māramarama ʻore, te mau mea e haʻati ra iāna, e ʻaita ʻōna i ʻite i te ʻū terā tiare, ʻaore rā terā ʻohipa, e ʻia parau ra Ietu ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Te ʻohipa tā Ietu i rave nei i te taʻata matapō, maori rā, te hōroʻaraʻa te māramarama i roto iāna, ʻia nehenehe tōna mata i ʻite. Terā, e ʻere noa e tuʻu mai, e riro Ietu mai te hōʻē rāmepa e tūrama tō tātou haereʻa. Tē vai ra te tiʻaraʻa atoʻa o te reira nā Ietu. E tā te taʻata atoʻa rā e pārahi ra i te pōiri mai teie matapō nei, e nehenehe e tiʻa iā Ietu te faʻahoʻi mai te māramarama i roto iāna, ʻia nehenehe tōna mata i ʻite. Terā, taʻoto anaʻe tātou, ʻia tāpiri tātou tō tātou mata. I te mea ra tei roto tātou i te pōiri. Mea ʻia ʻaraʻara anaʻe rā tō tātou mata, tē ʻite ra tātou te reira māramarama atoʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra. Nō reira, ʻia au paʻi terā ʻīrava i roto i Ioane pene 5 ʻīrava 39. Tē ʻimi nei ʻoutou i parau, tē ʻimi nei ʻoutou i parau i pāpaʻihia ra, e manaʻo ra ʻoutou e roaʻa te ora ia ʻoutou i reira. Taiʻo noa ai tātou te parau nā te Atua, ʻaita tātou e māramarama ra ʻo Ietu te parau e faʻaʻitehia ra, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, tei roto noa ai tātou i te pōiri. E hinaʻaro nei te Atua nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻamāramarama tō tātou mata. E riro paha ia tātou, e riro paha ʻoutou pāʻatoʻa i te mea ʻere mai tāʻu parau, ʻaraʻara noa ai tō tātou mata, nehenehe atoʻa rā tātou e vai pōiri noa i te pae vārua. Te ʻore rā ʻite, tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, tē faʻahoʻi noa mai ra ia tātou i niʻa iho iā Ietu. Ietu, tē pohe nei te tātauro, Ietu tei tuʻu i roto i te mea ra, ʻua tiʻa faʻahou mai. E te māramarama atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou i teie mahana. Te mau tāpaʻo rau atoʻa tā tātou e ʻite ra, haʻati ai tātou roto tō tātou ao i teie mahana. ʻIa māramarama tātou, te reira mau parau atoʻa, ʻua faʻaara mai te Atua, ʻua faʻaara mai Ietu, e mau tāpaʻo te reira, e faʻaʻite ia tātou, e hoʻi mai Ietu. Terā, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava, Ioane pene, terā pene 11, i roto i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reira? Teie mau tauraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, nō niʻa i te mau tāpaʻo e tupu ra haʻati aʻe teie nei ao. Tā tātou e ʻite ra. ʻOre noa atu ā tātou fāriʻi, mea tē ʻite ra tātou, e faʻaroʻo atu ra vau, ʻaita i te ʻāfata teata, faʻaroʻo atu ra vau i roto i te faʻaararaʻa, ʻua tupu hōʻē mataʻi rorofaʻi ānei, hōʻē vero i te fenua Marite, terā pae Florida, e 900 kirometera i te hora. ʻAita vau e faʻaroʻo i te pūhiraʻa mataʻi mai te reira te huru, tē faʻaroʻo e parauhia, ʻaita vau i ʻite i roto i te ʻāfata teata, mea faʻaroʻo te parau ra taʻata, e 900 kilometera i te hora. E aha ia huru? Tā tātou e faʻaruru roa nei, ʻaita, 10, 90, 120, 200 atu. Terā, e 900. Hau atu e 900. E aha terā, ʻaita ānei tātou hiroʻa ra, e tāpaʻo atoʻa terā, tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai. Teie nei, ʻa ʻite noa ai tātou te mau tāpaʻo. Tē māramarama ra ānei tō tātou mata, tā Ietu faʻaararaʻa, ʻia ʻite ʻoutou i te mau mea ra, ʻa nānā tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra tō ʻoutou faʻaora. Teie nei, te tahi atoʻa ia faʻaoraraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa paʻi, te tahi manaʻo teie nei e ʻiriti mai nō te taʻata matapō. Parau mau, ʻua pōiri tōna mata, ʻua hōroʻa mai rā te Atua te māramarama, ʻia ʻite tōna mata, e nehenehe ia Ietu ʻia parau ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Teie nei, nō tātou teie mahana, ʻaita tātou i matapō. Tē taiʻo ra tātou te parau, tē ʻite ra tātou, ʻia tere nā niʻa i te pereʻoʻo, fauraʻo, mea, ʻaita ānei rā tō tātou mata i pō i te pae vārua? Tē ʻore rā e hiroʻa teie mau parau, teie mau tāpaʻo atoʻa e haʻati ra. Hau atu teie mahana. I roto i te Mataio pene 24, tē parau ra, e tupu te tamaʻi i roto i teie nei ao. Terā nūnaʻa, e te ʻaroraʻa, terā nūnaʻa, terā pātireia, terā pātireia. E tupu te oʻe, e tupu te ʻāueueraʻa fenua. Tē faʻaroʻo noa ra tātou, mea, tō tātou rā mata vārua, tē hiroʻa ra ānei tātou? ʻAita ānei tātou e matapō noa ra, mea te reira hoʻi te tupuraʻa, mea, tē vai ra tā Petero parau ra, Petero 2 pene 3, ʻīrava 3, e tae i te ʻanotau hopeʻa, tē vai ra te mau taʻata e faʻaʻoʻoʻo mai, parau ra, ʻai, teie nei ao, ʻua tupu e mea te tau, e te tau, mea te haʻamataraʻa mai, ʻaita i taui. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, teie mahana, tē taui ra te oraraʻa ʻati i teie nei paraneta. Parau nō te roʻo tamaʻi, mau mataʻi rorofaʻi, te mau ʻāueueraʻa fenua. E, terā tāʻu faʻaroʻo, teie hepetoma. E ʻere nō te matahiti mea ʻere. Nō te hepetoma, te parau ra, faʻaroʻo tā te parau ra, terā mataʻi rorofaʻi, e 900 kilometera i te hora. Nehenehe ia parau ē, ʻua mārō ia terā fenua. ʻAi, e roto ia mātou i ʻāpuro ia Anapora, tē nā ʻō ra, ʻai, ia terā vai ra, ʻaita e tumu haʻari e mau, e ʻua mārō. Terā, ʻaita i te mau hōhoʻa, mea, e tāpaʻo ana te reira, e faʻapāpū mai ia tātou te parau tā Ietu faʻahiti, e tupu mau ā. E te parau hopeʻa, tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai nō roto ia Ietu, te parau ra, e hoʻi mai vau. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo ʻoutou te mau roʻo tamaʻi, te mau ʻāueueraʻa fenua, te mau mataʻi rorofaʻi. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E rave rahi te parahiraʻa mau i te fare tōʻu metua ra. Tē vai, tē faʻaineinehia ra, e aha paʻi ia tā tātou e toe nei? ʻAraʻara tō tātou mata, ʻia ʻite te māramarama tā te Atua e hōroʻa mai, e fāriʻi ana ia Ietu, e faʻaora nō tātou. Nā Ietu e faʻaoti te parau nō teie nei ao. E haʻamanaʻo atoʻa tātou, roto i te parau tohu a Taniera, te pene 2. ʻUa hōroʻahia mai te parau nō te hōʻē tiʻi rahi, mai te upoʻo ʻauro e tae roa mai i te tapuaʻe ʻāvae. Te vāhi manaʻonaʻo ra roto i teie parau tā Taniera, ʻia tae mai te tapuaʻe ʻāvae, ʻua ʻānoʻi paʻi te ʻāuri e te ʻaraea pōtera. Terā, ʻaita e mea, ʻaita rā te, ʻaita paʻi te parau tohu, ʻaore rā taua ʻōrama ra e faʻaea noa i reira. Nei te tapuaʻe ʻāvae. Muri mai te parau ra, ʻite atu ra te hōʻē te tiʻaʻiaraʻa mai, e ʻaita e rima i te taora. E te reira ʻōfaʻi. E ʻere nā te hōʻē taʻata, e ʻere paʻi nā te hōʻē hau, nā te hōʻē pātireia e taora mai terā ʻōfaʻi. E ʻere te paura ʻātomi. Nō ʻō mai te Atua ra, e ʻōfaʻi, mea nātura. Tiʻaʻia mai ra, e te ʻāvae taua tiʻi rahi ra, pūrehu atu ra taua tiʻi ra. ʻĀreʻa rā taua ʻōfaʻi ra, riro mai ra e mouʻa rahi, riro mai ra e fenua ʻāpī. Te parau ia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te reira mau parau atoʻa tā Ietu hinaʻaro haʻamāramarama nō tātou i teie mahana nei. Teie nei, te haʻapiʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou nehenehe e ʻiriti mai, nō niʻa iho te parau o te matapō. Maori rā, ʻaita ānei tātou matapō atoʻa ra? ʻOia. ʻIte noa ai te mau ʻohipa nei, ʻaita rā tātou hiroʻa ra, te parau ia tā Ietu i faʻaara mai, nō tātou te taʻata nei, teie tau, e tupu mau ā tāna parau. ʻUa tupu te parau nō tō Ietu haereraʻa mai te mea mātāmua, te pae mea fānauhia mai ē, ʻaita tōna nūnaʻa e fāriʻi. Fānauraʻahia mai Ietu. E tiʻa mai Ietu, ʻaita, te parau ra, ʻo Ioane tō haʻatara e parau ra, roto i te Ioane 1. Ioane. Pene 1. Ioane, terā pene mātāmua, e ʻīrava e tae mai. E, nā ʻō ra, E vai na tō roto i te mātāmua ra, e te Atua ra hoʻi tō roto, e ʻo te Atua hoʻi tō roto. ʻUa fāriʻi ānei tātou ʻo Ietu terā? E te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e ʻore ʻoia i te hōʻē mea e hāmanihia. Tei roto iāna te ora, e taua ora ra, ʻo tō te taʻata ʻia māramarama. ʻIa māramarama te taʻata i te ʻiteraʻa, fāriʻiraʻa ia Ietu, tō rātou ïa ora. I ʻanaʻana mai na te māramarama i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu. ʻEiaha tātou ʻia riro e feiā pōiri atoʻa i teie mahana nei, ʻia ʻite rā, ʻia māramarama rā tō tātou mata, e ʻo Ietu teie e parauhia nei, e ʻo Ietu te faʻaoti parau o teie nei ao, e hoʻi mai ïa ʻoia. Te tahi ā mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Teie tumu parau i tuatāpapahia te mau mahana i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. E hoa here mā. Terā ïa te tahi mau review-raʻa i ravehia mai i roto i te roaraʻa o te mahana tā mātou i tuatāpapa mai, teie poʻipoʻi. E haere mai tātou i te tumu parau faufaʻa roa. Te parau ïa nō te tiʻafaʻahouraʻa o Rātaro. Tā tātou ïa e tuatāpapa mai, e tei roto ïa taua tuatāpaparaʻa i te Ioane, pene 11, ʻīrava 17, e tae noa atu i te 27. Taeaʻe Sam? E, Ioane, e parau nō Rātaro. E parau teie nō Rātaro, tō Rātaro faʻatiʻafaʻahouraʻahia. ʻAe, terā, hoʻi noa tāua roto i te ʻīrava. Te ʻīrava tāua e arataʻi, e hiʻo tāua e aha tā te parau nā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai tātou. E roto i te, e ʻōmua paha tāua nā te haʻamataraʻa. Mai te Ioane pene 11 nā te ʻīrava 1. 1. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, tē pohe ra te hōʻē taʻata i te maʻi, ʻo Rātaro te iʻoa. Nō Petania, nō te ʻoire o Maria e tāna tuaʻana ʻo Mareta ra. Bon, te tupuraʻa. Te ʻīrava 2. ʻO Maria i faʻatāhinu i te Fatu i te rāʻau noʻanoʻa ra. E tei horoi i tāna ʻāvae i tōna iho ra rouru. Nōna te tuaʻana i pohe i te maʻi ʻo Rātaro. Rātaro. Terā, haʻapāpūhia ra ʻoia teie Maria, mea pāpū maitaʻi, te tuahine iho ïa teie o Rātaro ʻo tei pohe. E, ʻo taua Maria ra, tei faʻatāhinu ia Ietu, i te tō tātou te reira parau nō te mea maʻiri aʻe nei, e faʻatāhinu te ʻāvae, e faʻatāvai ia Ietu i te moroʻi noʻanoʻa, taoʻa rahi ra, tupu i te mau mau ra. E, ʻīrava 3, e nā ʻō ra, ʻua tono atu ra nā tuahine i te veʻa, e faʻaʻite ia Ietu, nā ʻō atu ra. E te Fatu, inaha te taʻata here nā ʻoe ra, ʻua pohe i te maʻi. Tē tono ra rāua te tahi parau faʻaararaʻa ia Ietu, e te taʻata herehia nā ʻoe ra, ʻua pohe i te maʻi. Haʻamanaʻo atoʻa ia tātou i terā tau. E ʻere paʻi mai teie mahana, hinaʻaro na e poroʻi i te tahi mea, e rave mai e taʻa e vini, niuniu atu, oti. Te taime e tonohia atu ai te veʻa, fārerei ia Ietu. Mea nā ʻāvae noa paha, ʻaore rā mea nā niʻa o te ʻāteni ānei. Tau mahana, tau taime ïa e tae atu ai, ʻaita i haʻapāpūhia mai ē. ʻĪrava 4, e ʻite aʻera Ietu, ʻoia, ʻia tae mai teie veʻa. ʻIte aʻera Ietu i taua parau ra, ʻua nā ʻō aʻera. E ʻore te reira maʻi e riro ei maʻi pohe. Maʻi pohe. ʻIa haʻamaitaʻihia rā te Atua, e ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi te Tamaiti a te Atua i te reira. E ʻia ʻite e pāhono, te parau ra Ietu, e maʻi noa te, e ʻere rā te maʻi pohe. ʻAita paʻi, ʻaita paʻi ʻia mērū nō te haere. E, te vāhi rā tā tātou e tāpeʻa maitaʻi mai. E ʻore te reira maʻi e riro ei maʻi pohe. ʻIa haʻamaitaʻihia rā te Atua, e ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi te Tamaiti a te Atua. Te Atua nā mua roa, tā Ietu faʻahitiraʻa, Tamaiti mai, te Tamaiti a te Atua. E piti ïa te, nā te, e hōroʻahia mai ra. E aroha Ietu ia Mareta e taua taeaʻe, e ia Rātaro hoʻi. ʻIte aʻera rā ē ʻua pohe ʻoia i te maʻi, pārahi ihora Ietu i taua vāhi ra, e ruʻi piti. ʻAita atoʻa Ietu e haere ʻoiʻoi. ʻAita. Te parau ra, ʻua pārahi noa ia Ietu te vāhi fārereihia atu ai ʻoia, e ruʻi piti. Taiʻo tātou e piti ïa mahana, tōna pārahiraʻa i reira. E muri aʻera, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau pipi, mai haere tātou i Iutea. ʻUa parau mai ra te mau pipi, e Rapi, I tītau iho nei hoʻi te ʻĀti Iuta iā ʻoe e pehi i te ʻōfaʻi. E tē haere faʻahou nei ā ʻoe i reira? ʻUa parau atu ra Ietu, e ʻere ānei 12 hora i te ao hōʻē nei? E ʻia haere hoʻi te taʻata i te ao ra, e ʻore ïa e tūrori. Nō te mea, ʻua ʻite ʻoia i te māramarama o teie nei ao. Teie nei, ʻia haere tātou i te ao, mea pāpū maitaʻi hoʻi tō tātou haereʻa. Teie nei, te reira te mau ʻohipa i tupu, e tae mai tā ʻoe e faʻahiti ra i te ʻīrava 17. E nō reira mea rahi mau parau faʻahiti ïa. Tā tātou ïa ʻīrava te E ʻia tae mai te ʻīrava 17, tā rātou ïa tere haere mai, e tae mai atu ʻoia, te reira ʻo Rātaro. E tē nā ʻō ra, e tae atu ra Ietu ra, ʻite aʻera ʻoia, e ruʻi maha atu ra ʻoia i roto i te ʻāpoʻo. Tae ra mai Ietu i pīhaʻi iho iā Mareta rāua ʻo Maria, ʻa maha ïa mahana i maʻiri. Terā paʻi te mea ʻaita ʻōna i haere ʻoiʻoi. E piti mahana, piti mahana, pārahi ʻōna te vāhi fārerei ʻōna. Terā, e piti mea, e maha mahana. E piti atoʻa ïa mahana nōna, nō te hoʻiraʻa mai iā Maria mā ra. E paʻi. Te tere paʻi, e paʻi, ʻia hiʻo ra. ʻĪrava 18, tei pihaʻi iho Petania i Ierutarema, e au i te 15 o te tetatia. E tā rātou te reira faito. ʻAita vau i nūmera mai te ātearaʻa te vāhi. ʻUa haere mai ra te ʻĀti Iuta, e rave rahi iā Mareta rāua ʻo Maria ra, e faʻahanahana, e haʻamahanahana iā rāua i tō rāua tuaʻana i pohe ra. ʻIte aʻera Mareta ē, tē haere mai nei Ietu. Haere atu ra ʻoia e fārerei aʻera iāna. ʻĀreʻa Maria, pārahi iho ra i roto i te fare. ʻO Mareta tē haere nā mua. ʻUa parau atu ra Mareta iā Ietu, e te Fatu, ʻahiri ʻoe i ʻō nei, e ʻore e pohe tāʻu tuaʻana. ʻUa ʻite rā vau i tā ʻoe e ani atu i te Atua ra, nā te Atua ïa e hōroʻa mai nā ʻoe i teie nei ā. ʻĪrava 23, teie te manaʻo o Maria, tāna e parau iā Ietu ā. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, e tiʻa faʻahou mai, e tiʻa faʻahou mai ā tō tuaʻana. Ietu terā parau, te tahi terā parau tā Ietu e parau ra. Teie nei, ʻua ʻite ʻo Maria, ʻo Mareta, ʻo Mareta te fare, ʻua ʻite ʻo Mareta ē, ʻua pohe tōna tuaʻana, ʻa maha mahana i teie nei. E paʻi te hinaʻaro ra ʻo Mareta e faʻaʻite iā Ietu, e rū, e rū paʻi ïa. E rū paʻi, ʻua pohe rā, ʻa maha mahana atu ra. Te ʻīrava 23 ra, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, e tiʻa faʻahou mai ā tō tuaʻana. Ietu tē parau nei, e tiʻa faʻahou mai ā. ʻUa ʻite atoʻa Ietu ē ʻa maha mahana i teie nei. Mareta, ʻua ʻite ʻōna e maha mahana te menema. E teie parau, mea pāpū Ietu te parau ra. E tiʻa faʻahou mai ā tō tuaʻana. ʻUa parau atu ra Mareta iāna, ʻua ʻite au ē, e tiʻa faʻahou mai ā ʻoia, ʻia tae te tiʻafaʻahouraʻa i te mahana hopeʻa ra. E ʻere terā pāhonoraʻa tā Mareta iā Ietu ā. E ʻo paʻi ïa terā manaʻo tō Ietu, tō Maria, mea tīaʻi roa paʻi i te tiʻafaʻahouraʻa. Tā Ietu rā, i teie ra mahana. E, nō te mea, te parau te reira e faʻahitihia i te Faufaʻa Tahito. Pohe noa ai, iā Tavita, iā Mōte, iā Tavita, iā Aperahama. Terā mau tiʻa i mau, i piʻihia e te Atua. ʻUa pohe rātou. Mea ʻaita rātou i tiʻa atu ra. ʻAita. Te auraʻa paʻi o te parau a Maria. Nō reira ʻo Mareta e parau ē, ʻua ʻite au, e tiʻa faʻahou mai tō taeaʻe, ʻia tae rā i te mahana hopeʻa. Mea te parau tā Ietu e parau atu iāna, e tiʻa faʻahou mai tō taeaʻe. Teie nei. I teie nei, ʻaita paʻi mea. E riro ia tāua e tae mai ai i roto i terā ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nā tātou. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia e ora ia. Teie taime. Teie taime. E nehenehe nō te tae mahana hopeʻa, tē vai ra te reira tiʻaraʻa, tiʻafaʻahouraʻa i te pohe, ʻia tae i te mahana hopeʻa. Tā Ietu rā e parau nei iā Mareta, e tiʻa faʻahou mai ai. Teie nei. E te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa ia e pohe. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i te reira. ʻUa tiʻaturi ʻoe, tē faʻaroʻo ra ʻoe i te parau tāʻu e parau atu nei iāʻu. Tātou paʻi terā huru taʻata paʻi, e? Ia tātou, e mahana, e parau nō, e tiʻa faʻahou mai. Mai te mea ra nā mua, ʻaita hōʻē tiʻa e nehenehe e faʻatiʻa mai te hōʻē taʻata pohe. E tē rave nei rā te ʻenemi, te tahi mau faʻahuru ʻē rā, Faʻahiroʻa ra i te taʻata ʻāua tiʻa mau pāpāʻu. ʻUa haere mau māmāʻu, e fārerei iāʻu. ʻAita te reira. ʻAita Ietu haʻapiʻi i te reira. Terā ia te huru paʻi ia. Nō reira, muri aʻe te mea, te mea e haere faʻahou atu ā, mau taiʻoraʻa i mua, e ʻite tātou, terā paʻi taime, terā taime, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu iā Mareta. ʻAita e tupu tō, te parau a Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E terā e ʻīrava 27, nā ʻō ra, faʻaroʻo ʻoe i te reira, tē tiʻaturi ra ʻoe i teie parau tāʻu e parau atu nei iā ʻoe. Iā Mareta tē parau iā ʻōna, ʻua tiʻaturi vau i te mea te tiʻafaʻahouraʻa, ʻia tae ra i te mahana hopeʻa, ʻeiaha mai teie tā Ietu e parau nei. ʻAita paʻi ʻōna e tiʻaturi ra, te parau ra ʻo Ietu i teie taime, teie nei. ʻAita paʻi ʻōna e faʻaroʻo mai te reira iā Ietu i te parau ra. E riro atoʻa paha ʻo Mareta. ʻUa faʻaroʻo atoʻa paha ʻōna te parau, te taime paʻi Ietu i faʻaora, faʻatiʻafaʻahou mai ai terā tamaiti, terā vahine nō Naina. Nō Naina. Paʻi te reira rā tino, nō pohe noa atu ra, tē ʻāfaʻihia ra i roto i te menema. Tē ʻāfaʻihia ra paʻi e huna. Tei niʻa paʻi ia te ʻēʻa tiʻa, faʻaora mai ai. ʻUa ʻite atoʻa paha ʻo Mareta i te reira, mea te reira paʻi hiʻoraʻa ra. Nō pohe noa aʻe nei paʻi ia. E faʻaora. E muri mai, tē vai ra hōʻē tamahine atoʻa nō te hōʻē raʻatira. Raʻatira. ʻUa faʻaora atoʻahia mai tāna tamahine, mai roto mai te maʻi. ʻAi, ʻua pohe te parau ra tātou, ʻua pohe, ʻua faʻaora mai ʻo Ietu iāna. Mea ʻāreʻa rā teie tā Mareta. E maha ia mahana. ʻUa ʻite pāpū mai ʻo Mareta, e maha mahana i teie nei. E maha mahana. E ʻia parau mai Ietu iāna ē, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tē tiʻaturi ra ʻoe i te reira? ʻAi, Mareta, ʻua tiʻaturi ʻoe i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻIa tae i te anotau hopeʻa. ʻIa tae i te mahana hopeʻa. Nō reira, tē vai ra hoʻi ra te reira huru, mea huru fifi tō teie parau. Te paʻi nō Mareta ʻia tiʻaturi. Terā, e aha atu ā te mau ʻīrava tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa ia tātou. ʻO, hōʻē, e tae mai, e faʻaʻoiʻoi paha tāua te tuatāpaparaʻa nō te mea. E tae, ʻīrava 32, ʻo te mau mea ra, te mau tātararaʻa, te pae, ʻīrava 32, e tae atu ra Maria i tō vāhi tei reira Ietu. ʻIte atu ra iāna, haʻamaʻiri iho ra ʻoia i raro i tāna ʻāvae, nā ʻō atu ra iāna. E te Fatu, ʻāhiri ʻoe i ʻō nei, e ʻore tāʻu tuaʻana e pohe. ʻO Maria ia teie nei, hōʻē ā tiʻaturiraʻa tō rātou, ʻia tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, ʻia tae i te mahana hopeʻa. Nō reira, terā haʻapiʻiraʻa, e ʻere nō teie nei, nō te faufaʻa tahito tō rātou ʻiteraʻa te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Tā rātou ia ʻite, tā rātou ia e tiʻaturi. Teie nei, muri mai, e ʻite mai tātou, tē nā ʻō ra Ietu, tei hea paʻi te hunaraʻahia, tei hea vāhi. Te vaihoraʻahia te tino. E tae mai te ʻīrava 34, nā ʻō atu ra, tei hea ʻoia i te vāhi vaihoraʻahia e ʻoutou. ʻUa nā ʻō mai ra rātou iāna, e te Fatu, ʻa haere mai, ʻa hiʻo, ʻua tō iho ra Ietu. Te ʻiu nei, mea rahi te manaʻo e faʻahitihia i te parau, ʻua tō iho ra Ietu. ʻUa tō ānei Ietu nō te pohe o Rātaro? Nehenehe mau ā e tupu. ʻUa tō atoʻa ra Ietu, nō te ʻite ʻore paʻi ia te nūnaʻa taʻata ʻohipa e tupu, e te ʻohipa, e te mana i roto ia Ietu, e tiʻa iāna i faʻaora. E ʻoto peʻapeʻa ia tō Ietu i te reira vāhi, nō teie mau taʻata tiʻaturi ʻore. E te pae e ʻite ra i roto ia Ietu te hōʻē mana e nehenehe e faʻaora, e nehenehe e faʻatiʻa faʻahou mai. Te reira atoʻa paha te ʻoto tō Ietu, ʻoia atoʻa ra, ʻua ʻoto atoʻa ʻōna, nō te mea, ʻua pohe Rātaro. Mai teie nei rā, ʻua ʻite ʻōna tei iāna te mana nō te faʻatiʻa faʻahouraʻa. Te rahi o te ʻoto, te manaʻonaʻo, te peʻapeʻa nō Ietu, nō teie nūnaʻa taʻata, e vai ra i roto i te ʻite ʻore, te tiʻaturi ʻore. ʻOia, ʻo vai, ʻo vai paʻi ʻōna. Te tiʻaturi ʻore i roto iāna. Te hapa, te parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 25, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E teie te mea, e haere nei Ietu i mua i teie menema, e faʻatupu terā tiʻaraʻa tāna e mau ra, tāna i fafau mai. Ietu iho tē haere ʻōna i mua i te menema, tāna ia iritihia te ʻōfaʻi. E haere ʻoia, e faʻatupu, e rave i teie tiʻaraʻa i tōna, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa. Haʻapāpū i mua i teie nahoʻa taʻata, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tiʻaturi ānei ʻoe i te reira? Te ʻīrava 36, ʻīrava 37, ʻua nā ʻō aʻera rā te hōʻē pae o rātou, e ʻore ānei e tiʻa iāna ʻia faʻaʻore mai i te pohe o teie nei taʻata, ʻo tei faʻaora hoʻi ʻoia i te taʻata matapō ra. Tē faʻahoʻi ra, i te matapō. E, te matapō. ʻUa ʻite ia rātou ʻua faʻaorahia te matapō. E, ʻua ʻite, ʻua faʻaroʻo atoʻa rātou te reira parau. ʻUa faʻaroʻo. Terā, taiʻo maitaʻi na paʻi tāua terā ʻīrava 37. ʻUa nā ʻō aʻera rā te hōʻē pae o rātou. E ʻore ānei e tiʻa iāna ʻia faʻaora mai te pohe o teie nei taʻata, ʻo tei faʻaora hoʻi ʻoia i te matapō. E uira rātou. E, te uira paʻi. E, terā huru uira, e uira tāhitohito. E te huru faʻaʻoʻoʻo. E. Mai te huru paʻi e, mai te nā ʻō ra paʻi rātou e, e ora mau, e ora, e tiʻa faʻahou mai ānei teie taʻata pohe. E, i roto paʻi terā faʻanahoraʻa, terā tāhitohitoraʻa paʻi tō rātou e. Mai tāna paʻi faʻaora i terā taʻata matapō ra. E, ʻo rātou e roaʻa atoʻa ānei iāna ʻia faʻatiʻa mai i te taʻata pohe. E, mā te ʻite rātou, ʻa mahamahana teie nei. ʻA mahamahana, ʻua peʻe ia. E, ʻua tāhuti ia, tē haʻamata ra, e te parau, ʻa rātou i muri iho, ʻua haʻamata te hauʻa. E. E? ʻĪrava 38, nā ʻō ra ʻua ʻuʻuru faʻahou ihora Ietu i roto iāna iho, e tae atu ra i te menema ra. E ana, e ʻōpanihia i te ʻūputa i te hōʻē ʻōfaʻi. Te menema, e tāpirihia te ʻōfaʻi, tā rātou ia faʻanahoraʻa. ʻĪrava 39, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, ʻa huri ʻē atu na i te ʻōfaʻi. Tātara, iriti paʻi, iriti te ʻōfaʻi. ʻUa parau mai ra Mareta, te tuahine o taua taʻata i pohe ra. E te Fatu, ʻua hauʻa i tēnā na. Mareta te Fatu, ʻua hauʻa. ʻO te ruʻi maha hoʻi teie. Terā, tē vai ra hoʻi, e aha paʻi te ʻohipa ra, ʻua pohe, ʻua hauʻa. Tā tātou rave, tā tātou te taʻata nei. ʻAita, ʻaita rave. ʻAita, e te mahana, ʻaita e taote i rave ʻere te ʻohipa mai te reira te huru. ʻAita. I fō mai ïa. E, nā ʻō ra, e taote mai terā e, hāmani nei ʻōna te parau faʻatiʻaraʻa e, ʻua pohe, taiʻo mahana te hora, ʻua pohe terā taʻata. ʻAita ʻōna e haere mai i niʻa e rave, e pātia te tahi sérum i roto nō faʻaoraraʻa mai ana. ʻAita. Ietu rā te parau nei, tātara te ʻōfaʻi. E faʻahaʻamanaʻo atu ia ʻo Mareta iāna. ʻA ruʻi maha teie nei. ʻUa parau atu ra Ietu iāna. ʻAore au i parau atu iā ʻoe, i faʻaroʻo ʻoe ra, e ʻite ʻoe i te mana o te Atua. Nō te mea, ʻua parau na Ietu iā Mareta nā mua atu. ʻUa parau atu ra Ietu, ʻaore au i parau atu iā ʻoe. I faʻaroʻo ʻoe ra, e ʻite ʻoe i te mana o te Atua. ʻĪrava 44, ʻua huri ʻē atu ra rātou i te ʻōfaʻi i taua vāhi i vaihohia i te pohe ra. Hiʻo atu ra te mata o Ietu i niʻa, ʻua parau atu ra, e taʻu Metua, e haʻamaitaʻi au iā ʻoe, ʻo ʻoe i faʻaroʻo mai iāʻu nei. E hiʻo ra tātou i ʻō nei, te raveraʻa, te faʻaʻohiparaʻa a Ietu. Te tāparu haʻapaʻo ra ʻōna tōna Metua. ʻIa au te mau manaʻo tā tātou i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. Te parau ra Ietu, ʻaita vau e rave i te ʻohipa ʻia au i tōʻu hinaʻaro. ʻIa au rā te hinaʻaro o taʻu Metua. E te mea, te hinaʻaro mau nei hoʻi a Ietu e faʻaora, faʻatupu te mea, e ʻeiaha rā nā roto iāna nei. Te tāʻatihia ra ʻōna e te Atua. E te Atua. E te reira te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai. ʻO Ietu iho, e faʻahoʻi ʻoia i te Atua. Nā hea paʻi tātou te taʻata nei, e manaʻo tātou e faʻatupu te tahi temeio, i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa taʻata noa. E māramarama roa i ʻō nei. Ietu iho te, ʻua huri ʻē atu ra rātou i te ʻōfaʻi i taua vāhi i vaihohia i te pohe ra, hiʻo atu ra te mata o Ietu i niʻa, ʻua parau atu ra, e taʻu Metua, e haʻamaitaʻi au iā ʻoe. ʻO ʻoe i faʻaroʻo mai iāʻu. ʻĀreʻa vau, ʻua ʻite au e faʻaroʻo mai ā ʻoe iāʻu. Nō teie nei rā mau taʻata, e haʻati mai iāʻu nei, i parau atu ai au, ʻia faʻaroʻo rātou e nā ʻoe au i tono mai. I tono mai. Te haʻapāpūraʻa, te tāpaʻo, ʻia au tā tātou tumu parau i roto i te hepetoma nei, te mau tāpaʻo faʻaʻiteraʻa mai ia tātou te tiʻaraʻa Atua o Ietu. E i ʻō nei te tahi ā ʻohipa rahi tā Ietu e rave ra. I mua i terā nahoʻa rahi taʻata. ʻUa ʻite pāʻatoʻa ia te mata. E ʻia au paʻi terā pure, e pure terā nā Ietu. ʻĀreʻa vau, ʻua ʻite au ē, e faʻaroʻo mai ā ʻoe iāʻu. Nō teie nei rā mau taʻata e haʻati mai iāʻu nei, i parau atu ai au, ʻia faʻaroʻo rātou, ʻia faʻaroʻo te mau taʻata, e nā ʻoe au i tono mai. Tē haʻapāpū faʻahou mai nei ā Ietu, tōna tiʻaraʻa e tamaiti nā te Atua. ʻOia te Metia i faʻatāhinuhia e te Vārua Maitaʻi e te Atua, taime ʻoia e pāpetitohia ai, e ʻoia tē ʻohipa nei, ʻia au te hinaʻaro o tōna Metua. Hōʻē ā ʻatiraʻa rāua, hōʻē ā huru Atuaraʻa rāua. Nō reira, e aha atu ā paʻi ia te tāpaʻo tā tātou e ani. ʻĪrava 10, i oti aʻera taua parau ra, i oti aʻera taua parau ra, ʻua faʻateitei aʻera i tāna reo, ʻua piʻi atu ra. E Rātaro, e haere mai rāpae. E, mea pāpū. ʻAita i tomo atu i roto, haere tātaratara paha te mau mea. Mea nā rāpae noa atu i te ora, e Rātaro, ʻa haere mai rāpae. I roto paʻi terā taime, i roto paʻi terā taime Ietu i te parau ra, e Rātaro, haere mai rāpae. ʻAita ia rātou i ʻite ra te mana o Ietu. Te paʻi mau taʻata e haʻati ra, ʻua ʻite mata roa paʻi. ʻAita ia rātou nā ʻō ra, e taʻata mana mau teie nei, ʻōna e faʻaora hōʻē taʻata. E riro paha nō reira ʻo Ioane i te pāpaʻiraʻa ʻōna teie pene parau nei, te pene 9, faʻaʻitehia ra te parau nō te matapō. E faʻaʻite mai, ʻite noa atu ā tātou te ʻohipa, tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai. ʻAita anaʻe e tiʻaturi iā Ietu, tei roto ia tātou i te pōiri. E ʻite atoʻa ia ʻo Ietu hōroʻa mai te māramarama. Mai te peu tātou i tiʻaturi ra. ʻEre? E, tē hōroʻa noa mai nei Ietu te mau tāpaʻo, faʻaʻite ra e tamaiti ʻōna nā te Atua, tei iāna te mana, e te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita anaʻe e tiʻaturi, nō ʻoe atoʻa tō ʻoe tiʻaturi ʻore. Te, ʻua hōroʻa mai ra te Atua, ʻo Ietu, i te haʻamāramaramaraʻa, ʻia ʻite te taʻata nei, ʻoia te tamaiti a te Atua. E terā taime i roto i tāna pure, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra terā mau taʻata. E tapu ʻōna, e pure, e ani ʻōna i te Atua Metua. E, iāna, te parau ra i te ʻīrava, ʻua ʻite au ē, e faʻaroʻo mai ʻoe iāʻu. Tāʻu aniraʻa, e faʻaroʻo mai ʻoe. Teie rā, nō teie rā mau taʻata e haʻati mai nei, ʻia ʻite rātou ē, nā ʻoe tono mai. Nō teie rā mau, ʻīrava 42. Nō teie rā mau taʻata e haʻati mai nei iāʻu nei, i parau atu ai au, ʻia faʻaroʻo rātou, nā ʻoe au i tono mai. E aha atu paʻi te tāpaʻo, e aha atu paʻi tā tātou tītauraʻa ē, ʻoia nei, ʻaita ānei, e mahana, te vai na, ʻo Ietu, e Atua iti paʻi ʻōna. ʻAita. E Atua huru naʻinaʻi riʻi paʻi ʻōna, e mea ʻē hoʻi te Metua, mea ʻē. Tā te Pīpīria e parau mai, ʻoia tamaiti nā te Atua, ʻaita, ʻeiaha nā tātou haere e tītiʻa, ʻaore faʻanaho, e nūmera, e aha rā te fāito tōna Atua ra. Tē rave ra Ietu te parau tā tōna Metua e hōroʻa mai. E mai te peu ʻua hōroʻa mai te Atua Metua te tiʻa, te mana i roto iā Ietu, nō te faʻatupu i teie temeio, faʻatiʻaraʻa mai iā Rātaro mai te pohe mai. E aha atu ā paʻi ia tā tātou haere e pāraurau mai e nō te ʻite, mai te mea ra, ʻaita e rave i te faʻaʻiteraʻa. ʻIa pāpū mai te ʻite. E nā ʻō ra, e oti aʻera taua parau ra, ʻua faʻateitei aʻera i tāna reo, ʻua piʻi atu ra, e Rātaro, ʻa haere mai rāpae. ʻĪrava 44, ʻua haere mai ra taua taʻata i pohe ra i rāpae. E, ʻua tāʻamuhia nā rima e nā ʻāvae, i vehihia hoʻi i te mata i te ʻahu. ʻUa parau atu ra Ietu iā rātou, ʻa tātara, e tuʻu atu iāna ʻia haere na. Terā ia te ʻohipa i roto. I tupu? ʻUa tiʻa mai, ʻua tiʻa mai Rātaro nei. ʻAia, e aha paʻi, e aha atu ā te parau e nehenehe e parau. E, te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro tāpeʻa mai ʻō nei. ʻAita te ʻīrava e parau ra e mahana tāpati taua mahana. ʻAita. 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 E, i mea roto te pene parau, ʻaita i parauhia mai e mahana tāpati taua mahana i faʻatiʻahia mai ʻo Rātaro. E, ʻia au te mau tuatāpaparaʻa tā tātou e hiʻo mai, te mau mahana e maʻiri aʻe nei. ʻUa rave atoʻa Ietu te mau temeio i te mahana tāpati. ʻua roaʻa tā rātou faʻahaparaʻa i niʻa iā Ietu, nō te mea e mahana tāpati paʻi ʻoia i roto i te reira mau tāpaʻo. Mea tae mai paʻi te mahana, e ʻere te mahana tāpati. E aha paʻi te faʻahaparaʻa? E taui faʻahou ia rātou i tō rā manaʻo nehenehe. E ʻimi ia rātou te tumu taʻa ʻē atu, nō te faʻahaparaʻa, te ʻohipa tā Ietu e rave nei. Nō te ʻore ia e fāriʻi i te mana Atua o Ietu, te reira. E tōna tiʻaraʻa faʻaora nō tō teie nei ao. ʻAita atu, ʻaita atu e pariraʻa. E ʻere nō te tāpati, nō te mahana tāpati te fifi. Nō te ʻāʻau ra te mau taʻata faʻatere. Hinaʻaro rātou, nā rātou, nā te Atua i hōroʻa mai tāna ture. Tāna faʻanahoraʻa, nā ture 10 ʻaore. Nā te Atua te reira i hōroʻa mai. Tē tāmata nei rā tātou e faʻaturori i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia au i tō tātou iho hinaʻaro. Te reira te fifi. E nō reira teie faʻaoraraʻa maʻi tā Ietu, e ʻere i te mahana tāpati. ʻUa fāriʻi ānei rātou? ʻAita roa atu. ʻAita rātou i fāriʻi. Tāhitohito noa rā rātou. Te reira, nō te mea ʻaita paʻi rātou e hiʻo ra te ʻohipa, e hiʻo ra, ʻo vai paʻi teie taʻata i mua ia rātou, e rave ra terā mau taime. ʻAita paʻi rātou e ʻite ra. ʻOia, fāriʻi ʻore. Ai, te poto ra i te hora. E haru i ʻoe paha tāua, ʻīrava 45. E te ʻĀti Iuta i haere mai iā Maria ra, ʻo tei ʻite i tā Ietu i rave ra, e rave rahi, e rave rahi ā tei faʻaroʻo iāna. E rave rahi tei faʻaroʻo iā Ietu. Haere atu ra rā te hōʻē pae o rātou i te mau Pharisea ra, ʻua parau atu ra iā rātou i tā Ietu i rave. I rave. Te tahi pae, ʻua faʻaroʻo rātou, ʻua fāriʻi rātou ē, ʻo Ietu teie. ʻĀreʻa rā te tahi pae. Roto i tō rātou manaʻo tāhitohito, haere rātou fārerei i te mau Pharisea, e ʻua parau atu ra iā rātou, te ʻohipa tā Ietu i rave. Ā, e aha paʻi te ʻohipa e tupu i muri mai? ʻĪrava 47, nā ʻō ra, ʻua haʻaputuputu mai ra te mau tahuʻa rarahi ra, e te mau Pharisea, e te Tuneteri. ʻUa nā ʻō aʻera, te aha nei tātou? Te aha nei tātou? E rave rahi hoʻi tā teie nei taʻata tāpaʻo e rave nei. Ā, terā te peʻapeʻa. Terā te fifi. Nō te mea tē rave nei ʻo Ietu te mau tāpaʻo e haʻapāpū ra e Atua mau ʻoia. E nehenehe ʻōna e faʻaora mai te tahi hōʻē taʻata, mai roto mai te pohe. E, tāna atoʻa mau ʻohipa e rave ra, e ʻere i tōna iho hinaʻaro. Tā tōna metua rā e faʻaue iāna e rave, e rave ia. Faʻaue mai te Atua iāna, e rapaʻau te mata o terā matapō, e faʻaora ʻōna, ʻia roaʻa te māramarama. E faʻaue te Atua, i nehenehe e faʻatiʻa iā Rātaro, e rave Ietu, ʻia au tā tōna metua e haʻapaʻo mai. ʻĀreʻa rā teie mau taʻata nei, terā ia te manaʻo, ʻaita, ʻia faʻaʻitehia mai rātou ē, terā te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻua faʻaora mai nō te hōʻē taʻata, ʻa maha mahana, te hunaraʻahia. ʻUa tāhutihia, ʻua faʻaora faʻahouhia mai. ʻUa riro te reira fifi nō rātou. ʻAita paʻi ia e fāriʻi e mana rahi tō Ietu. ʻAita. Haere ana, fāriʻi ana iā Ietu. ʻAita paʻi. Nō reira, ʻia au terā ʻīrava i roto i te mea Ioane pene mātāmua. ʻUa haere mai te māramarama i roto i teie nei ao, e ʻaita rā tōna mau taʻata ʻua pārahi noa i roto i te pōiri. Haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana, ʻaita ānei tātou e pārahi noa ra i niʻa i tō tātou manaʻo faʻaoti-ʻena-hia? ʻUa faʻaoti-ʻena paʻi te manaʻo, ʻua faʻaoti-ʻena-hia, mai terā, mai terā, mai terā te faʻanaho. E te nehenehe e taui. Noa atu ā Ietu e tiʻa mai, e faʻatiʻa mai te taʻata pohe, e parau ē, ʻo vau te Fatu o te tāpati, e hinaʻaro ā te taʻata e rave i tōna hinaʻaro. Te haʻapiʻiraʻa ia, te piʻiraʻa ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e piʻi ra ia tātou. Tē nāhea nei tātou te hiʻoraʻa iā Ietu. Fāriʻi ānei tātou iā Ietu, ʻoia te tāraʻehara, te mau taʻata atoʻa, te hara tā tātou e ora nei. Terā ia te tahi vāhi tāhitohitoraʻa tō Ietu. I roto paʻi terā mea, teie parau nō Rātaro. ʻIa parau nei ʻo Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tē faʻatupu nei Ietu te reira parau, tāna e parau ra. E ʻua manuia te tupu ra. E tiʻa ia tiʻaturi. E nō reira rātou, ʻaita i tiʻaturi i te parau nō tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa. Te parau ra i roto i te Ioane, te Mataio. Te parau ra Ietu hoʻi te mea, e vāvāhi ʻoutou i teie nei hiero, e te reʻo toru, e faʻatiʻa faʻahou mai. E te reʻo toru. Tiʻaturi. ʻAita paʻi rātou i tiʻaturi. ʻAita rātou i tiʻaturi, ʻaita rātou i ʻite, ʻaita rātou i hiroʻa ra. ʻAita. Tae roa mai i teie mahana. ʻAita. Teie mahana, tē parau nei te taʻata, ʻaita i tiʻa terā parau. ʻĀreʻa rā te Pīpīria, mea pāpū maitaʻi te faʻaʻiteraʻahia, mai te, i roto i terā roaraʻa, e toru ruʻi, e toru ao. Vāvāhi ʻoutou i te hiero, i te ruʻi toru, e faʻatiʻa faʻahou mai. ʻUa tupu, ʻua faʻaʻite te Pīpīria i te reira parau. Mea pāpū maitaʻi, mea māramarama. ʻAita e tapitapiraʻa i niʻa i terā parau. Tē vai nei rā te taʻata i teie mahana, ʻaita rātou i tiʻaturi i terā parau. Nā hea atu ā paʻi tātou? Tei roto roa ia tātou i te pōiri, i roto i te ʻite ʻore, e nehenehe rā i roto i te ʻite ʻore, i roto i te fāriʻi ʻore. Tē ʻite noa ra, tē faʻaroʻo noa ra te tareʻa, mea ʻaita rā e fāriʻi ra te parau tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa parau mai ra ʻo Timoteo, ʻo Pauro, i roto i te Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 16, te mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi. E haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻiteraʻa i te hapa, e haʻapiʻi ia tātou i roto i te parau tiʻa. ʻAita anaʻe tātou fāriʻi i terā faʻauruaraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa haere noa ai tātou nā roto i te pōiri. Tē pārahi noa ra i roto i te pōiri. ʻĀreʻa rā tē faʻaara noa mai nei te Atua, hōroʻa mai nei ʻōna te māramarama, ʻia ʻite tātou. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē. ʻAita paʻi te manaʻo o teie mau taʻata e nehenehe paʻi e faʻaea noa, ʻua ʻimi faʻahou rātou i terā mea, nō te tāpeʻa iāna, nō te aha, nō te haʻapoheraʻa. Nō te haʻapohe iāna. ʻUa ʻimi faʻahou ra paʻi rātou i terā mea. Mea pāpū. I roto i te ʻohipa tāna i rave ra, tē ʻimi ra rātou i terā mea, nō te tāpeʻa iāna, nō te haru iāna, nō te haʻapohe. Māuruuru tuahine Ana, roto i te reira manaʻo. E taiʻo mai ra tātou te ʻīrava 47, ā? ʻUa haʻaputuputu mai ra te mau tahuʻa rarahi, e te mau Pharisea, i te tuneteri. E tā rātou tuneteri, i te mea ra tā rātou ia fare haʻavā. Fare haʻavā, ā. Pae faʻaroʻo. ʻUa nā ʻō aʻera, te aha nei tātou? E rave ra hoʻi tā teie nei taʻata tāpaʻo e rave nei. Ā, ʻua ʻite rātou e te rave ra Ietu tāpaʻo. ʻUa ʻite. E mau tāpaʻo māere. Tē ʻore i ʻitehia. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 48. I vaiiho noa atu ā tātou iāna, mai teie nei ā, e hope roa te taʻata i te faʻaroʻo iāna. E tae mai hoʻi tō Roma e rave i tō tātou nei vāhi, e te fenua atoʻa hoʻi. ʻAi, terā te manaʻo, terā te peʻapeʻa. E? I vaiiho noa atu ā tātou iāna, mai teie nei ā, e hope roa te taʻata i te faʻaroʻo iāna. Ā, mai te mea ra i hape te taʻata e faʻaroʻo iā Ietu. ʻAita ānei teie mahana e ʻimihia ra terā mea faʻatūroriraʻa i te parau nā te Atua, ʻia ʻore te taʻata ʻia fāriʻi iā Ietu? E manaʻonaʻo nō tātou. E tē parau mai ra Ietu iā tātou ē. Manaʻonaʻo, mea peʻapeʻa atoʻa nō tātou. E, mea manaʻonaʻo, i roto i te Mataio pene 11. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa i haʻarahi e te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. E hiʻo anaʻe paʻi ʻoe terā mau parau tātou paʻi teie mahana. Tātou teie mahana tē faʻaroʻo noa ra paʻi tātou teie mau parau. E tē nā niʻa iho noa ra, e aha paʻi ia tō tātou huru. I roto paʻi teie mau faʻarepurepuraʻa tā teie mau taʻata hinaʻaro noa ra e haʻapohe iāna. E, i terā ia tauturu i tō Ietu, ā? Mea huru manaʻonaʻo, mea huru peʻapeʻa. ʻIa vaiiho noa atu ā tātou i teie nei taʻata, mai teie nei ā, e hope roa te taʻata i te faʻaroʻo iāna. E te mea, terā te fifi rahi, tā rātou e hepohepo ra. Nō te mea e faʻaroʻo te taʻata iāna. Ā, e. E peʻe te taʻata iāna. Nō te mea tē ʻite ra te taʻata, te mata i te ʻohipa tāna i rave ra. ʻAita ia rātou i te tiʻa o te ora. Tē ʻume ra ia rātou te taʻata i niʻa i tā rātou faʻanahoraʻa, nā rātou paʻi e hōroʻa i te ora. ʻAita e ʻohipa mai tā rātou e ʻimi ra, e pohe. Nō te taʻata e hōpoi mai te ora. Nō Ietu. Roto i tā rātou faʻanahoraʻa, tē ʻimi ra rātou te pohe nō te hōʻē. Mea manaʻonaʻo mau ā. ʻUa parau aʻera te hōʻē o rātou iho. ʻUa tapitapi roa iho nei ʻoutou. ʻO Taiafa te iʻoa, e tahuʻa rahi terā. ʻO Taiafa te iʻoa, ʻo te tahuʻa rahi ia i teie, i te reira matahiti. Te reira matahiti. ʻAore hoʻi ʻoutou i manaʻo ē, e mea maitaʻi ia tātou, ʻia pohe atu te hōʻē taʻata, ʻia pohe atu te taʻata hōʻē, ʻia ora te taʻata atoʻa nei, ʻeiaha hoʻi ʻia pohe te fenua atoʻa. Nō reira, te tahi te mea ʻia ʻimi, ʻia faʻaroʻo ana e tātou te tahi mau tuʻuraʻa parau, e mea huru tanotano atoʻa. E ʻāreʻa rā te haereraʻa mau ānei te reira. Tē nā ʻō ra paʻi rātou, ʻaita ānei ʻoutou e hiʻo ra, mea maitaʻi aʻe, hōʻē noa paʻi taʻata tē pohe, haʻapohe nei paʻi ia Ietu, ʻia ora tātou pauroa. E ʻaita rā rātou i te taʻata tā rātou haʻapohe, te reira hoʻi te ora. E ʻua, ʻeiaha te taʻata ʻia faʻaea noa mai i te fenua nei. E ora ia. ʻIte noa ai tātou, te mau haʻamaitaʻi tā te Atua i fafau mai, i hōroʻa mai, e rave, faʻatupu te mau tāpaʻo, faʻaʻiteraʻa pāpū ia tātou ē ʻoia, tamaiti a te Atua, e ʻimi nei te taʻata e haʻapohe iāna. Mai teie mahana, ʻaita ānei te nā reira ra, ʻaita ānei tātou e ʻimi ra te maitaʻi nō tātou, ʻaita paʻi taʻata ʻaita i faʻaroʻo. Nō reira ia, e au ia faʻaʻitehia, parau tā te Atua i hōroʻa mai, e haʻapiʻi mai nō tātou, e terā ʻīrava tā manaʻo ra, te parau ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻa rahi te teimaha te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻO Ietu tō tātou faʻaora, e te parau faʻaora tā Ietu hinaʻaro nō tātou teie mahana, tei roto noa ia tātou i te hau. E roto rā teie hau tā tātou e pārahi nei, tē vai ra te hepohepo, tē vai ra te maʻi, tē vai ra te ʻati, tē vai ra te roʻo tamaʻi, tē vai ra te mau mataʻi rorofaʻi, tē vai ra te mau fifi haʻati ra. ʻAita e hau roto i te hōʻē hau ē, mea pāpū maitaʻi. ʻĀreʻa rā te hau tā Ietu i hōroʻa mai ra, Ioane pene 3 ʻīrava 16, te parau ïa nō te ora mure ʻore. Hope noa atu tō tātou oraraʻa, tō tātou haereʻa i te fenua nei. ʻIa tae mai te pohe ia tātou, e pohe noa atu ā tātou, tē vai ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Tā Mareta rāua Maria i tiʻaturi. Tā Ietu rā e hinaʻaro e haʻapāpū ra i roto ia rāua, teie tāpaʻo nō te faʻaoraraʻa mai tō rāua tuaʻana ia Rātaro, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia te mana o Ietu, e nehenehe ʻōna e faʻatupu te reira, nō te mea, mea tāʻatihia ʻōna i niʻa i tōna metua, e pāhono mai te Atua i tāna aniraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e aha atu ā paʻi ia tā tātou e tīaʻi. E nō reira, terā manaʻo e parau ra, ʻia faʻaea noa, e ʻore noa ā tātou fāriʻi ia Ietu, tei roto noa ia tātou te pōiri. Pāpū maitaʻi, taeaʻe Sam. Nō te mea te parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Fāriʻi tātou e rāʻauhia tō tātou mata i te rāʻau mata a Ietu. ʻEiaha teie mau rāʻau mata tā tātou e tuʻu noa nei i roto i te mata e, ʻia nehenehe tātou māramarama, teie māramarama taʻa ʻē roa. E teie māramarama tā te taote, e parau ia tātou, nō tō tātou rā, tino nei, e faʻaauhia te reira, e te mata vārua ra, te pae vārua, ʻia hiroʻa paʻi tō tātou ʻāʻau. E faʻahaʻamanaʻo ra atoʻa ia tātou, ʻīrava hopeʻa nā, te parau ra, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua faʻahiti atoʻahia ra i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē nā ʻō ra, ʻia hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō pūai atoʻa. E muri mai. Tē nā hea ra tō muri mai? E aha tō muri mai? Aroha atu i tō taʻata tupu, mai iā ʻoe iho. Māuruuru tuahine Ana. E? E aroha i te Atua, e hinaʻaro i te Atua, e aroha atu i tō taʻata tupu. Te ture pūʻohu ia te parau nō te aroha o te Atua i niʻa i tātou te taʻata nei. E aha ia tā tātou mea ʻite? Māuruuru i te Atua nō te mea ʻua vaiiho mai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite, ʻia nehenehe tō mātou mata ʻia haʻamāramarama atoʻahia, i roto i terā tīaʻiraʻa e hoʻi mai Ietu. E hoʻi mau mai ia Ietu, te parau atoʻa ra Ietu, e horuhoru tō ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Te mau parau atoʻa ia, mai te Tenete tae roa i te ʻApotarupo, ʻeiaha rā tā mātou e faʻahuru ē, tāna parau. Nō reira, māuruuru maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou i te faʻaroʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa, i teie nei Faraire, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i te roaraʻa te mahana tā ʻoutou e pārahi nei, e ʻua faʻaoti atoʻa tātou, e tuʻu ai ia tātou i roto i te pure, e pure ana. E ʻia maitaʻi tātou te tāpati e tae mai nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, mai roto mai ia māua te taeaʻe ʻo Sam, e tae noa atu te taʻata haʻapaʻo pitopito parau mau. E ʻore nei ʻo nehenehe e ui mai te mau manaʻo, nō te mea parau faufaʻa te reira nō tātou tātaʻitahi. Terā rā te Atua, hōroʻa mai ia ʻoe ia mātou te mau rāveʻa ʻia nehenehe mātou ʻia tiʻaturi te parau tā ʻoe e vaiiho mai, e parau mau ana. Nō te mea taua parau ra ʻua pāpaʻihia, e tupu taua mau mea nei, e te mahana. Tē ʻite nei te taʻata ē ʻua tupu, e aha atu ā te manaʻo e nehenehe e parau i tō mātou Atua, te fāriʻiraʻa, te fāriʻiraʻa o Ietu, te māramarama o Ietu atoʻa, te ora i roto i teie nei ao, ʻo tā mātou Atua e haʻamāuruuru nei ia ʻoe e te Atua, i roto i te roaraʻa o teie nei mahana Faraire e te Atua, ʻia tīaʻi ia ʻoe ia mātou. E ʻia ʻite ā mātou ē, ʻia faʻaineine ā mātou te mahana nō ananahi, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tāpati. Te Atua, terā mai tā mātou pure, tāmā mai tā mātou nei mau hara atoʻa. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.